Naenda abana banyasaye ensengia nyuma tuarura mugondo nyuma tuarura chikanisa. Pastor Lamech Onkware Chinguru Chie bana banyasaye bamintombara mukwereire bamintombara murwareire Chinguru Chie chibabwanie chibarusi oboba bwa makweri chibarusi oboba bwa marwaire. Biblia manyagote abangane bwende togokera mangano sebena makweri bena marwaire. Toba segati bali bawote abanga yaserenjera mate geligeli injera rugoro. Nande nganja gokweta bergatige tondo. Abuno mu Kristo wende kumanyanga makweri onsina erete asomo saraba. Death is inevitable. Obo ruwaire is inevitable oikaboji. Unabona asenkelia nakolera esabato litukulia lero. Mugakoli Philip Momanya uma. Abana bali baye Lucas Atambo, Maki Magate Ilgebert ya uma. Bangina bali babo abana banyasaye Judy na Emily. Abajogole Philip Damaris Beriden. Nechinkati nyinge ko bwamano kibwata makongo bunanga bunayo mugakolia Philip wakwani wa Alamis. Bana banyasaye ogo tama waito akora somo saraba Chinguru Chie chibabwani. Ngosaba tole bone ndeto chake kubwa mono Chinguru Chie ande twabere tokuligeli umugano Jezebel asinge njenda mwamu noboro bunago ita aba kwani banyasaye umali oye bunanere akokenyolia nyuma yaye. Ngosaba tole elinde toyigo Chinguru Chie omonene abakwerere omonene abarwalit omonene ababwate mechanda sichinka chiabo tuango sabango monene obabwani ingana tora tegerero libe ko bwamono elienge nchaso bogima bwaitu igoro tora so buna ba Kristo waringe wancho monene kiagereni boyense chibesa noko mandekana mbiere otobwani gwetera siringana Chinguru chingana chitokora bao indete gotore kunyoro gotore kawakale nakale aseretaria Yesu yoro motori ito amina. Abana banyasaye twaligeretie kubwa maruna Jezebel kubwa mono kera to kuligerelia abakoli abaruotieri tangani 13 kifungo kyo mwelio emerongo kubwa mono 3 na kianda licha gatebya abantu bwata ababanya babapa litimoti ganonya noyo matame na abantu bakabwabwata nelicha akabatrimbo kyago kyaso roche akaroche ka kisoni akabaitira roro agwo bonse bagakwa nyuma yokorwa kobwamano obubani bwo bolimo nyuma kobwamano yokolenta emessage yomolembe kubwamane Biblia wote abanga abantu bawote abanga omolembe kero molembo tayo abayiga bakanyala kwa bagokwa ekere ko bwamono yaikera iga bunatua somete bukonyara tarakwa yo mindo chesa beri konyara tarakwa obatageta mangana omolembe nande bakelige ko bwamono babani bako batebya mangana mororo amangana omolembe unire chinkalero unire chikanisa lero abantu mbatageti koywa ogotoganyirwa ikobatate gote unga Bwana asifiwe haleluya panda mbegu pate faida bali bagukwane kene bamyakiune myora bande babikere chisum ekere licha olesege tunywa giasinai Ahabu agatebya Jezebel einabaruoti yeri tangani 19 ekifungia kemo nga elicha oitira babani muna itata babani bonsi nomoro ebungo ibere elio Jezebel agatomo monta se elicha akamotebya tigati nyasaye chingege susurwe ekenene na wetania ekyo onye ankia senga kibuneye na etokoba egetondo uyo minteri cha kaminyoka agesumbua abana banyasaye akanyora kubwa monobo kongu akayiguchinkuba chiwaka akaiwa maliogi amanene amalito lakini nyasaye talenga munamalio yayo nyasaye talenga monechi nkobe ekyo lakini eliogi lyo bwororo ligacha aniga no nyasaye anyarako bagagotoka buna nabatebya eki yaita abana banyasaye mweli oye
Oyo minto Elijah akanyoro buya bwa Nyasaye nandi bukanyara ko aboko mugitira asinge njo yobuya nobonene bwaye ngaki abangina barero ngaki abagaka barero ngaki abana bayita abasikama nabamura ekere ko bwa mona makomwakire ngaito gotamera ngotamera tono musaraba ase to gotamera ba pastor baito atogotamera abagaka be kanisa atogotamera abakungu be kanisa atogotamera ko bwa mona kanisa ase Yesu atayo emanyako rwetema lingana linyengenta tukona asiri tukuliale abana banyasaye aiga ase egetabu ekeiga kia abaruoti komina kiande bungo ibere niso mege songa akasenge nkiabasaye. Jezebel was enraged about the death of the prophets because they had been giving money and everything, and also the future power and the glory. They were telling them about future power and the glory. Akaigo bororo ekero musacho yakamotebinga igwa ayeri cyakorire abasaja bari batega mbereti bakonyora ko bwamono owasemikuru asaba kungu babo mbaka asabana babo Bibiliya manya goteba lera bakungu na abana na ubako gamba asichinka abana banyasaye kereiga. Their job was to testify to the king about prosperity and money. Aba bania babobo limo kubwamano balenge abo mukungu okoro kwa Jezebel niko balenga oroko motebya mangano morembe na komotebi kubwamano amangana amaya omochande olenga aroro baitiru bono ebesa arenge konyora ngaye korwa nande anyara ko bagako yenyora ekiagara bono oyo mintera icha obwate message etarenge yomorembe. It was not a message of comfort, it was a message of condemning. Kotebya bante bibe ekelanya ko bagako muminyokia akamonjo kani ase bitunwa akamonjo kani ko bwamono ase chingoro ime Yasao ito agatenenera oyo mintelicha no manyete yajete maega ekamanya gotabuna togotera botambenga Elicha kairwe goro nechigari cyomorero nyuma yo koremereria emechando kubwamono yo mukungu lingoro kwa Jezebel. Kiyo kora ase kanisa, kiyo kora ase kwaya, kiyo kora kubwa mona ase nkayawo. Bana banyasaye binte binge byakore kanisa sensi yaito ya Kenya, oyigungo monto nyara kabaga boitu okure, uno mwana olibwe university itetu nsaiga maate rongo, abasata na bamanye kaine, abande na balisi be kanisa, abande bale kubwa mona babunge, abande bale kubwa mono emiremo ao ekira kyagambu emyaka 10 asenge ncho mugambi osoire omonto bwateranire bwamono ase obobe no monto yobono bakwebeka ngati gatubwate si umugambi okire wano ele osenegere bebyeito ebintu byakorekanira asobosi bwense omwana olia bwe polytechnic ya kisinsa igo kweta abana banyasaye mumuro oli ko bwamono buna muitaka mukora omwali ya polisi gaje kamubwata ebintu bigokorekana ko bwamono ebinene bibisekane taso bimotora mona barobwo na senge ncho ya marandi arase chinka na singenjo ya marandi arase chikanisa iyo morembe oisego kuna kobwamono umurandi ne ibe biyaye oisego kuna motel ne ibe biyaye igora aseliwe ona abantu bawa kwa mabuta umurembe elinde bamenyere abana banyasaye. Omweli oye Elijah who caused the prophet's death ogereta ababani ba Jezebel bagakwa was a constant thorn at the Jezebel's side because he was always predicting gloom and doom. Kirenga kigango kwane no musacho yogonkoro kwelicha ngano mobe asenge njoko bwamona alingi okwana mangana yoko motoria. The money she had invested in these prophets was now lost forever. Kilabani abanyako abagokwa kobwamona kibesa kobwamona abekire sabani abayigako bali ndiba motebyo morembe kiasirire kale na kale abana banyasaye wetera senjirenga buniye yega oyo mindo Jezebel akamoliya kobwamona muite antegete bono lero mbatebye egendo tokoroka qualities of false prophets ekerato anda kurandi aseje kanisa ekerato gotebya abantu amangana obolimo ngaki abantu baje ta amangana ngakera amangana amansu abana banyasaye elyo kiri obaniri goteba
lero ebibe lero abarandia lero chikanisa njiri ko irwa koti kanisa barandi mbari ko bwatu basi bwechera asenge njo we compromise with the sin ntori ko tebe kene bunakere wono ntegera false prophets and the true prophets wonta to kombe obugima bweta ase chikanisa benji mapiro ko smoke benji mamosi ko timoka nkyo ko tebi abantu abana banyasaye. Number 1, aba bani bobolimo worked for political purposes. Iko bako kole mirimo elinde bako kya bakansolo baba ruseri gento mabuko bako kya aba MCA bako ki member of parliament bako ki ko bwamano a president to benefit themselves. Elinde aba kansolo elinde abana banyasa eserekali barutere ganto gake baba igabare aba bani bekene work for spiritual purposes to serve God and the people and to speak the truth. Bona aba ni bekene iko bagukwana ko bwamano asenge njo yamangano gotori abantu nande kirenga kyabo no bakorera abana banyasaye ko barusima asebibe. Number 2, aba bani bobolimo held positions of great wealth. Iko babwata ko bwamano emirimo yabo iko baringe konyora kibese kikietaro abakungu bali baramaraya abakungu bali barabanyabibe abasacha bali barabanyabibe iko baringe wicho lyemebuko yabo baba ko bwamano abanda aba bani bekene only little or nothing at all baringe gotwara ko bwamano abana banyasaye kenda asoboge mabwabo. Buna yo mintericha noche muna akora gori gunebi gonkoro noroche yo mintericha buna gonjo kaso buge mabwaye noroche ko bwamano buna alingi komenya soro sana abantu abange aba bani bo bolimo iko bago kolemere masinge nje banya wale chibese. Number 2, give false messages. Iko baringe korwa amangana ko bwamano yo bolimo ko gokya abantu aba bani bekene spoke only through messages. Iko baringo tebi abantu amangana ekene gotori gesaku gotori abakungu gotori abasaja gotori abangina lero emechandera se chikanisa abantu nabokonyora barase chikanisa bakonywa marwa abantu abatomani bayiboreti abakungu siko bayiboreti abasaja isiko nande kwanyara bagakaru chinyangi nyuma batisiru ngane kurusedi wike ya moyoka abantu banga buna abayiga onyakaru mwalimu onyakare ko bwamano monyagitari ngacyora mukune anengo jare kanisa ate kwaga aje kanisa era abantu to bwate kanisa ime hombera iko bako na batebya abantu amangana mororo abana banyasaso bumbonga buno boyiga igento kende mbwangonde. The false prophets spoke only what the people wanted to hear. Igon kirinye keko garime chandere chikanisa ne chinka abantu batari goitwa abantu bangu nyako abakorwa aba bani bo bolimo amangana ali bantu bayigwe ngakiko bwamana aba bani bekene spoke only God told them to say, no matter how unpopular they will be. Abana banyasaye abani abayiga bagatene nagoteba ko bwamano ekene ne bambanjwa amaene gose mbanjiri asoboge mabwabo gosaba kwane kwango bagocha stikanisa seri tukolia lero koetana na nomo bweka no Jezebel buna atagete goitomo sombonya sawo okoro kwericha nkelinganto tenenere kene totoria abana baito bayimukiria marito totoria abana baito bayimukirie HIV AIDS mbaka bono iga ekera to balire ekobwamone district province ya gatatu ase HIV AIDS. Abasaga nabo bari jikanisa banjire de condom nabo bari jikanisa banjire to kubwamona mariyo ko gutanga oroiboro ye watangire oroiboro lakini watangire nyamore watangira makweli watangire sanduku ya makweli watangire ebiro rasa matuka ya igo moelio abana banyasa ebinto bigokorekana ase chinka abana baito barusi wa marito gende chingiri go kwanwa andi kwanyara ngo mwana uyu irani robatisirwe nando bakolire nyangi nyekyagaro batiswa nasinge njano liro musaja tali ngenjano liro musaja okoro kuyesa so musaraba emechande menenere bona ase chinka chitu amarwa irare ase chinka chitu emechando yo boiti abana bagwitana bari chi university abande bari chi polytechnic abande bari primary abande bari secondary abana banyasaye na singe nche kanisa tiratenenera ko bwamano ekene igotoli ko bwamano abantu bebesa ekeganja geichore irinda abantu mbatebigwa ibe byabanyara ko abagutamakuru ase kanisa wosaba kwane kwango baseri tukulialera abana banyasaye ekero ikaranse tugokuragira na abana bawo abana babo iseke no bayore
abana abo abaisike no bayore kurwasa marito no bayore ko bwamona kurwasa inyomembe no bayore ko bwamona bamura bayito kurwasa marwera ko HIV AIDS gonorrhea syphilis nto yore ko bwamona abana bayito kurwasa inyomo cyasarikire nta singenjo ekene gatari go kwaneka abana banyasaye uyo minto Ahab uyo minto Jezebel asingenjo bamnyobeti abasomba banyasaye bagaita ababani banyasaye asingenjo go kwanekene na kimo korora ko bwamona Jezebel aga kalego kwera abana banyasaye kurwa kanyomba kali keresa atira maiso ekere kubwa mona abikire kyanga gutaragetirianda mbaka banterera bagote byo bantu ngamoche ya abana baito umusacha gutara no mwana yo mwiseke abigete akarongi kabwa ndako bakaburira gutaragetirianda adanga moku na abana baito mate basomira abana ne university mweso goteli abana kurwa se kanisa eke na kikobwa mono yesa gote abanga bone ense ya ikirase ya gotira abana banyasaye abantu bagote injo monyene nigonta getenyo ro musacha enda gerebe yane cyanga kibe cyane kurende nga turuwa siri to ngani mbwato musacha nagiye ko gara abantu abanga sama tukatora munara abana banyasaye umukungu anyomira asenka lakini hari umukungu w'abantu bonse umusacha anyomete lakini hari ko bwa muno musacha bw'abakungu bonse asekenyoro ekanisa no atatwa okurandi no atatwa okotera no atatwa epasaka no atatwa abantu bakirenga ekanisa ko bwa munebuche enyagitari ko bucha amarwaire nigabucha itabanta abange tiga abantu bagenda nyagitari elinde bagwena barwaroro abande bache banyako abako gweniwa ne kanisa boyigo atoko ende kanisa asengenja abana banyasaye tonyore liyogo lya Yesu Kristo Chinguru Chielingana onye no botomani onye nenda amwamu onye ne libero onye no kurusya marito onye no kubaserwa onye abana banyasaye no gukora ebitai ya sebosibwense mbako botomani elinde tobwene na inte tuchikotoka asegati abaraso asoboro tubakara nakare igere Biblia wote abanga igajete kuri igi asirete no munyagitari ajete kuri yo morwaire nayo mwana Yesu chiro gokoria se kanisa buno munyagitari omanene mbwanje gotoreka are we saved in sin or from sin wanta bange totori mase bibe tari kurwa se baba na banyasaye osaba kwane no koliga nyasawe itata konye chikanisa chibe ko bwamono ese enyagitari ekomita mayira abantu enyagitari ego sonera abana banyasaye ama hotel inde bagwene tari ko bwamono ko bangaina inde bache gusirakana na karaso bugima bwabo no mubandi bwe kenole elinde omenyero cyo gutinde kubuya oje gokorerwe nyomengiya oje gotogi wase kanisa na kwa iwemeremo wose ni goro monto tenene boronga asengenjo yoko gweni chinkoro cya abana banyasaye na gotebya abante kinyasa kwanire omoneno nabakonye ase Chinguru Chielingana totenene boronge none serikali bono iga emechando ogere menge chinke emechando ogere menge chikanise emechando ogere emenga asengenjo totari wanja ekene na totari wanja ko bwamanori ingana ligotokurera tera ko tokurwa sobobe toba abana banyasaye ase amatuko ayego moelio kera abentu akwa kera abe moyo tole kera abe Yesu ne ni uroti bwaye etoke ngama ene ntu asibetugwe na manyinga itekatali kalifari nyasawe itato konye Secretary ya Yesu yoro motori ito amina omonene tatu itolegoro ama kweli gatuligeretie lakini abo turabateria nabo turabarandia nabo turiko bwa mono abantu bagokorega asie kanisa buya kabisa tokuria masakramento nemesa lakini omonene itolegoro ntori wanje ibito nyala kwa bigo kunwa twangosaba ngomonene ko bwa mono tokonya to baba bani bekene nebanga nugo kwa neba nuko nachwa emetwe inde totori abana banyasaye muna corona yacha abanyagitari bakeruke gima bakabeka chi mask elinde batori abana banyasaye kurwasa corona abande bagakwa hintu otokonye ko bwamana bune kanisa asinge nchabere nyagitari gotori abana bawo otokonye monene twiruke gima gukwera abanda asinge choko batebye kene abakwerero monene obalemi abarware to monene obagwenie tatumya twango sabango okonye kanisa yao okonye serikali yao okonye ko bwamana buroti bwabo chibwango togeneka gutimoka atwasabira Secretary ya Yesu yoro motori ito amina. Pastor Lamech Onkware, namba ya NSIM 0710711471 07344895523 kuraga nyugo sababa na banyasaye na abaminto bali bambolitinga
mechando tobwate twabere tokubasabira Nyasaye okonyere je family chinyinge Nyasaye ogweniri abana baye lakini yarenge koba buya tutwaro bwamate bwita muno musaraba tugunwe ni guchinkoro cheito Nyasaye basesenie ego kya sambatera